Hei am Interview ee richtegen Escher, dat ass d'Mady Hannen, eng ganz trei Pilgerin vu Lourdes. Dëst Joer wäert d'Lourdes-Pilgerfaart net stattfannen, jiddwerfalls net an där Form, datt mer op Lourdes fueren. Mady, du waars de Moien hei an der Mass, du hues bestëmmt och dorunner geduecht. Wat sinn deng Gedanken haut de Moien? Éischtens war ech mol ganz, ganz, ganz frou, dat ech de Moien iwwerhaapt hei konnt sinn. Fir d'éischt hat ech Nee gesot, ech fueren net an d'Stad, ech ginn net eraus, wéint de ganze Consignen. A mäi gudde Frënd, de Pascal, hien ass komm an hien huet mech matbruecht. Also sou dat ech emol dofir e ganz grousse Merci soen, dat ech matbruecht gi sinn an all meng Gedanke konnt heihinner bréngen. Ech hunn déi Deeg alles, déi Massen alleguerten nogekuckt, d'Andacht, mee d'Atmosphär, Déi ass eng ganz, ganz aner. Bon, ech muss soen, René, mir haten zwar schonn d'Chance, dëst Joer op Lourdes eng Kéier schonn ze goen, sou dat een un deem kann zieren, sou wéi ee vun deem heite och villes ka mathuelen. An Lourdes ass Lourdes, bleift fir ëmmer Lourdes. Et gehéiert zum Joreskalenner, deen ass dëst Joer eben einfach aneschters wei villes. Sou ass et dann och fir Lord, mee déi krank sinn an den Häerzer all Dag dobäi. Jo, iwwert eng kleng Online-Wallfahrt wäerte mer bestëmmt nach schwätzen a vläicht gëtt et och d'Méiglechkeet zesummen dee flotte Film Lourdes zesummen ze kucken, vläicht iwwert iergend e Mëttel am Summer. Op jiddwer Fall wënsche mir dir an alle Foularden och ganz vill Guddes an d'Tréischterin soll äre Grupp besonnesch seenen. Ech kommen dofir e ganz, ganz grousse Merci. Ech mengen, esou wéi d'Foularden nach ëmmer trei zu allem sti wat och kathoulesch ass a chrëschtlech ass, an hir Haaptmissioun jo déi ass, ze pilgeren an dierf net nëmmen ze pilgeren, mee och sech ëm déi Krank an déi Leit mat besonnesche Bedürfnisser ze këmmen. Ech mengen, dat war eis Aufgab, dat ass se an bleift se, och an dësen Zäite vun der Confinement, wou dann d'Telefonen waarm lafen. Mir maachen eisen Déngscht och an där Situatioun.